Районда урып йыйыу кампанияһы әүҙем дауам итә. Ҙур хужалыҡтар менән бер рәттә, бәләкәй шәхси фермер хужалыҡтарҙа ла был йүнәлештә эштәр яҡшы ойошторолған. Беҙҙең ижади төркөм Баҫыу ҡырҙар иңендә тырышып иген иккән ауыл эшсәндәре янында ҡунаҡта булып ҡайтты. Урынға килгәндә беҙ Рәүеф Хәлитов етәкләгән фермер хужалығы ерҙәрендә онотола килгән боронғо шәп агитбригада тамашаһына шаһит булдыҡ. Сағу концерт номерҙарын игенселәргә Күгәрсен мәҙәниәт йортоноң Аҡ ҡалфаҡ фольклор ансамбле бүләкләй ине. Изге теләктәр, йыр-һүҙ менән бер рәттә йырҙар, таҡмаҡтар ағылды. Тәбиғәт ҡосағында гөжләгән тамаша Баҫыу эшсәндәренә шәп рухи күстәнәс булды тиһәк, хата булмаҫ. Күгәрсен мәҙәниәт йортоноң етәксеһе Зәйҙә Хәйбуллина әйтеүенсә, бының иш сығыштар халыҡты берләштерә. Аҡ ҡалфаҡ ансамбле бик матур эшләп килә Күгәрсен ауыл мәҙәниәт йортонда. Менә инде бүген без Баҫыу ҡырында Баҫыу батырларын ҡотларға дип, әз генә ял итсеннәр дип яланға килдек. Бик ошағандыр дип уйлайбыҙ инде. Киләсәктә дә шулай итеп, аларның күңелен күреп, матур итеп чығышлар ясарбыз дип өмөт итәбез. Игенселәргә яҡшы, яҡты көндәр теләп таралашты үҙ эшмәкәр артистар. Хужалыҡ етәксеһе Рәүеф Хәлитов шулай уҡ ауылдаштары әҙерләгән матур концерт өсөн рәхмәт һүҙҙәрен йәлләмәне. Шундай ҡыҙыу эш ваҡытында мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәренә килеп, егетләрҙең күңелен үткәс, ҙур рәхмәт барсына да, барса исән саулыҡ, уңышлар эшләрендә. Без әле бында Будай полисы әле шоуыбыз, 2-3 көннән жия башлайбыз инде. Күрше поле әле Азимова әҙерләйбез.